design au nkonya bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkonya bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 sita na boigo nechi 8 sita na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali lya nyangena boigo dabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Getembe Television EKEONGA Kiamamogusi. Tukuri Jumatatu tariki 20 mutinyi mutangani umwaka 2025 EKEONGA CHINSA IKOMI asenchira yobwenge korende no koigena kwane buna omorogo bobo no muyore andonse asoto watutukuru nande kwa beire ko kwegoke na gochengira emiroberio ya beire ke kogochera embyo asomorogo bobo no nchenkatire NYABOGA maga yichi kamera Wilfred Matundra Wilson Makori kora sense meli yebimanyirio na boigo Kevin Ongeri nero kweneke chibichana malio ingo ikirashia senchira yobo ikiranu kama na intwe tukumanyinga nara liali aine kiwa sinseite ya Kenya ananamono ase orogongo roito ruagusi. EKEONGA CHINSA IKOMI togo gechaka kuri bunge ya Borabu e county ya Nyamira abu asoyo kabeire omujumbe we bunge ya Borabu gose omujumbe omukuru we bunge ya Borabu omoske Ben Momanyi esokire na koboria abagusiko chama bunebisa kubinde eri ompachi gotigwa magega chinga kichobo chori wo mwaka gwechiri 2025 nebire kakwana ne korwa service ya nego omoske Ben asegetira abagusiko chama erina bachi gutigera magega kegocha obochori bore bosio bintu bagusi ando siasa bare n'abakenya kwa jumla unakuwa kakomboria na maene siasa twali kitembele kigo ndegoro sana unagusi abateba kuna ramusi kumuso ndese kuna kwa lakini gusinto bwate mechandere menge kurukale mwara na wana manyenense ako yanda usi korara litukerimo ruwa mambia nganto yanda ocha ko tambo to abantu bechere butuko ruwa mambia oyanda mapei oyanda siaya oruchi billion de billion chabantu billion kitangara billion Kisii na Nyamira umanya gotiga kerebosa twaro mugaba no mugimo eguri bagakwana state lodge igenda koboria na jote ebi muiseko no mumurone bamanyane ekiyoka na kiago kwana ase president yere dibaga agusaba magendero ye bikenite ya Kisii igorende une community na manendo kwate mechando emechande yarabero igombuya toikaranse n'abantu bali guba ikaranse bali barobisi bali bakaberosi n'abaseme mbali tugutigana nayo ni gabono
oseko bote kanan amono wanjuri agendrete ase serikali ya Kenya Kwanza nigo mo senator we county ya Kisii Moske Richard Mumoima Onyonga esokirie na kurikari uko na kuboto kekerengere kyaye kuboto kekerengere kyaye igoro yo yama onchurire yayo agendrete ase serikali ya Kenya Kwanza korengana na Onyonga nigo Moske Timothy Bosire emugete gitambo kereki ya kyogokana emirimo aetwe no muraibwensi ya Kenya sabono amotogire na goteba nigo Timothy abwato musimamo mokongu gesiasa na koboria abagusi bonse gochamo na korosi kyamekamo erio mbacho gutigara bosio ase obochori bore motwe. Togotigana nayo nigo omosasiroti we parish ye cathedral gose Kisii Cathedral omosasiroti Lawrence Nyanga oyore boigo ole chaplain ase University ya Kisii esokire na komotia serikali ya Kenya Kwanza asarure birengereri byaye anene mono igoro yo kubwatwa na bochererwa kwa basae gose abductions. Lawrence Nyanga kolengia mangana naro abantu balire mono none Kisii kolera amangana yuro yogochererwa kwa abana babere bakubwatwa bayirwa babisibiri andonsi babwatire gose mamo cyane barikeire ure no kubwatwa bagakirwe bare bahita bagasubira kini abande kuri umudiye 12 bana kukase bari iboneka to kurigera inka abantu bayito bana nabagoche kanisa bakorera mononga ikiyeke boneka bo bote ngabana bayito igonga kemangana ko buchibosio kurenda kato kurigera nga serikali ne bwato butuki bwegoro mono anye serikali kero imanyete ngikigenda tekerase gena boranyora sabantu muri batano oyo monaro ori umutuki manyete ngikigenda nambali ba National Intelligence Service kyagara tumatinga president yarangire tuyo teneta mangana yi ashiko mukwani kyaga nero hero kwano nga kero kende na mata mangana agenda kero kende nero kabwate support gete garko charaba tabu yega tonkeringa entonkeri kerabe none president yese tamanyi igobono yenteka motoko bori na ntubone ekerishe kyagara abantu abagatokoire na bwa bayiga bakorera nga bacandikira mono asenge nchuko mangana bunayo ekyagara muiburi onde bwense ne toko mwana utaryoyoye nere igarumire mono ocha mangana betu bwangu iga ngachingonde chugotumwa inchera chiako ebasi ajitumye inda abantu bamakwimuka chigari chitangu cyonsi pi total yeserikali noere ekyagara ntubuna kelia ntumatanye ne pasi njaro chikaine nerere company yiyo etebiwe enyare ko compensate abantu abayiga lakini konyara kutenenia abantu kabiri boka abantu basire tubogima abantu bakwete ono yega tukuri yoko chere yani nga akogotebanga koika chinguru chitoke ase serikali yite kwamba ikekera tokoranga ebintu bine byabere yani manyari tukose namatuka abantu bagendere ga bari wikase babone tokogenda yona kitogote na ekiombe kemo kiabasae korase county ya Nyamira kemanyekaine buna agenda 27 nigo gyesokirie na korwa ebirengereri byabo igoro yobokurumi bogendrete ase county ya Nyamira inse yoborayi bomugavana Amos Nyaribo kokwana nechiomba choborari nigo ekiombe kyo gyokorana abasae kiaboliri ekiombe kere kyo gotuka obokurumi imeyense Ethics and Anti-Corruption Commission gose ESCC kiangoyi obotuki bwabo elyo bwana kokorekana ase serikali eye county ya Nyamira. 7 power. Nyonga corruption nyonga ubizari nyonga Samarieta yankuru kudiuko mbagi mchomurai wekiombe ya agenda 27 eroga etwacha akogikeria obokurumi bwa Nyamira county nga abananchi baitu Nyamira mumanyete wiki ya era ntu abeke camp ase chovis chinene che yesis toko bwati nga inki yekogera obokurumi bokendete Nyamira county tobo boli yesis inki yekogera mokwa egabane egesusure kiororo yo tutaite ko boli county assembly impeachment yeri yerete bonika abo nyambari ko mu impeach this week
On 27, we are coming for you. Yes. Senate to go saba within 7 days. Also, koto ta ikibaza kiringo cha kwatu makuru wa Senate. Ngaichire. Kibaza kiringo ikachire gaiga. Usikibaza kirina chio kwa na chirwe keke. Kwa majina ni Clinton Rira, mojawapo ya viongozi katika Agenda 27 kaunti ya Nyamira. Viongozi wetu wa Gusii, tuliona viongozi wengine wakikashifu viongozi wetu wa Gusii kwa kukataa vyo hivyo. Hii imekuwa safari ya 3. Na tungependa kuambia viongozi wetu, let us not be part of a sinking government. Kwa sababu hii serikali imetu undermine to a level pale ambapo kabila zingine na regions zingine zimepatiwa vyeo. Sisi ndio tunachukua zile ambazo zimebaki. Boniga moroche serikali ngo bangwere. Omo nene bwense na umwanje murigereria kere erose oromutienyi bokurwania oboroire bori bwa kansa yoro iboro gose safco kansa yego ya tora ase abana basubati gose basubati nigo bono ewizara yobochene gwetera umuriki obase wizara yumeri mutoni yasokire nakoboria abana abayibori koira abana babo bari inse y'emyaka 15 kwaegwa kose ko chanjo igwetanga nekenyinyi kia human papilloma virus gose HPV gego chikareta cancer eyo yoro iburasibona aboli abasubati bari emyaka 25 weke emyaka 40 kogenda screening gose kogenda korengwa. Is moving from one church to the other, from one community to the other, reminding the women, reminding the mothers to take the young girls for vaccination of HPV, which is very critical at this time. Any girl in Kenya who is between the age of 15 years and below should be taken for vaccination of HPV vaccine. As the church, we encourage our members to go for screening during this time of screening, because there is no wholesomeness if somebody is sick in the body. So we encourage women to go for cervical cancer screening, for men to go for prostate cancer screening, because that is very, very essential. Prevention is better than cure. Na umuwaziri omoya we sekta y'oburemi netugo moske mtaikawe nigesokire nakogokera igetambukiro ky'omurayi bwense gochikwena na epona sintangani gocha asabaremi bemesi ni omoske mtaikawe nigaya kwana yayiga nsemu ya mumiasi county ya Kakamega asibakore taro na korigerera chikambani chemesi ase county eyo. Sworn in as a cabinet secretary 2 days ago. This is my first event. Hiyo ndio yangu ya kwanza. Na Your Excellency, it's a great honor that the first event is one of giving farmers money. Sio ni Mungu amekujalia. Kwa hivyo, I want to thank you, sir, for this privilege that you have given for me to be here and to serve in your government as your Agriculture and Livestock Cabinet Secretary. Your Excellency, the farming business is the most important business in this country. It is both an end in itself and a means to an end. Kwa sababu all the farmers who are here. No muraiwense oyo ikirana asomo yiga oyo nigo nere arieira yogo chikobwate sia sector yo boremi asateba nigo serikali yaye yabekire budget yogo chikwena na amaoyo ochasaba Kenya anene mona abaremi bemesi ase county ya Kakamega. 90% ya nucleus imepandwa miwa. Nyinyi wakulima katika taifa letu la Kenya, mwaka uliopita wa 2024 tulipata miwa tani 1832. The highest tonnage of sugar ever reported since independence in Kenya was last year 2024. Tumeongeza area ambayo tunatumia kulima miwa. Sasa watu wa Nandi wanalima miwa, Wasingishu wanalima miwa, kule Trans Nzoia wanalima miwa, Transmara wanalima miwa,
sehemu zingine zimeongezeka. Mwaka uliopita peke yake tuliongeza ekari 42,000 kwa kilimo ya miwa. Target yetu vile nilitangaza bunge ni kuhakikisha kwamba an extra 200,000 acres of land is put under sugarcane cultivation. Ndio tuwache ile maneno ya zamani, tunatumia pesa ya Kenya, dola ambayo tumepata kwa jasho, tunaenda kununua miwa ya wakulima wengine kutoka nchi zingine, ili hali wakulima wetu hapa wanahangaika. Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba going forward, and I am very proud of our record this year. Mwaka uliopita 2024 ilikuwa ni mwaka wa muhimu sana. Mimi niliwaambia tutapunguza mbolea. Mbolea ilikuwa kule 6,000 7,000. Leo mbolea ni shilingi 2,500 kwa sababu ya mpango na taratibu tumeweka kama serikali. And I want to assure you, as I assure all other farmers, tayari tumefanya procurement ya makunia milioni 5 ya mbolea ya msimu wa upanzi ambayo inaanza sasa. Wizara ya Kilimo walitumia Monje mweregere ngotenga gwikaraga avuno toguchi gukorera ekionga CHINSA ikomi asenchira yo wenge ritukeri gari ya Jumatatu kurende ajo muna yanda mangi ntochigo ko yaretera ase ekionga CHINSA ibere ne CHINSA nyicho butko bwarero anche amono yominto Clinton ondi kurende ko kumanyanga CHINSA ngia kuruboniga nigo murayo moshore bwenseri ya America Donald Trump arachi gotianiwa na gosobisi buna umurai bwemerongeni na gatano na kabere bwenseyo ya America ntochigo kwariganire oroboti oru rugotianigwa ko murayo yibwense ya America nchenga treni nyaboga magaye chikamere twarengenere Wilfred Matunura Wilson Makori kora sense meri majirerio nabo igo Kevin Ongeri nero ere kweneka chibichana marengo kirashira senchira yowekera ntako ganire boro oborigere borobia asemoro biro chigo so asembe umoro biro vibes on vibes wo chikoretwa na DJ Reels bye bye tumerani chiwika CHINSA echo ibere chotko bwarero.